Tell me something, girl. Are you happy in this modern world? Or do you need more? Pues sobre todo seguridad a la hora de hablar con la gente. A la hora de que yo ya me veía esos dientes de ratoncillo amarillino y ya me daba, al final ya me iba dando vergüenza hablar. Porque no quería que me lo viesen, me daba corte sonreír con la sonrisa abierta en la fotografía. Es que cambia mucho, es que yo me veo esos mini dientes y veo lo que tengo ahora y lo que tengo ahora me encanta. Madre mía. Es que lo tiene muy chiquitito. Madre mía. Es que hacía tiempo que me los veía como muy pequeñitos y sobre todo que cada vez los estaba raspando y quedándome sin ellos cada vez más. Pero yo es que nunca me lo había planteado porque como no sabía qué se tenía que hacer ni nada, y cuando llegué aquí y lo comenté, entonces ya me ofrecisteis la solución esa. Me gustó, entonces por eso accedí. Vale. Y que también me disteis facilidades, si no, no habría podido. La verdad. Me ofrecisteis el proyecto, sí es verdad que no sabía nada, no entendía nada, pero la forma en la que me lo explicaste estuvo bastante bien porque se entendió bien. Me enseñasteis a través de un programa el cambio que se haría en mis dientes, que está bastante bien, y luego también me pusisteis la prueba de los dientes, que ahí se ve mucho más claro. Después de ello ya pasamos, después que decidí que sí, que me hacía el tratamiento, sí que pasamos a el tallado de dientes, mientras que hasta que están los definitivos te van haciendo unas pruebas para que quede perfecto y a tu altura, por si hay que cambiarlos, y luego ya finalmente te ponen los definitivos. Era lo que yo esperaba, algo que me diese pues no solo tener los dientes mejor, sino también ayudó muchísimo el verlos más blanquitos, las facciones de la cara, cómo se te ponían. Ahí sí que me gustó mucho y me sorprendió mucho. Pues durante el tratamiento es verdad que te generaba un poco de incertidumbre a ver cómo iba quedando, cómo iba variando, pero es verdad que cuando ya te ponen el final es como qué maravilla, en el sentido de que te ves más guapa y todo el mundo en la calle dice, oye, estás mejor, y es como, ay, qué bien. Te da más gusto sonreír y más trabajar hablando de cara al público. Que te cambia todo, es verdad que una sonrisa bonita abre puertas. Y no sé, yo me noto mejor y me noto que la gente me ve mucho más guapa, me lo dicen. Pues a ver, la verdad que me he sentido súper cómoda. Aparte de que luego es un doctor con mucho tacto y que llegas y enseguida te sientes como en casa. Siempre está atento. Le llames cuando le llames, siempre tiene un hueco para atenderte. Y para mí eso es súper importante porque con la que he dado con los dientecitos estos, hasta que se han cambiado te la mariné, y era súper importante para mí el poder llegar, sentirme como en casa, poder expresar abiertamente lo que sentía, que me dolía, que no me dolía, y que enseguida me atendiesen. Y sin problemas siempre, en plan, no te preocupes Beatriz, venga, vamos enseguida. Y ha sido para mí, vamos, ves como si estuviese en casa. Crash to the surface where they can't hurt us. We're far from the shallow now. In the shadow, in the shadow, la la la. In the shadow.